Ja, was machst denn du da? Schauen, dass ich mei Bikini-Figur wieder hinkrieg. Was heißt jetzt da aha? Des tät dir schon aa net schadn. Wieso? Ich hab ja gar kein Bikini. Du, hör dir des an. Da gibt's jetzt ein extra Trainingsprogramm für Männer. Dut, damit die Haut am Bauch straffer wird. Die Haut an meinem Bauch ist absolut straff. Du, Petra, kimm mal her, ich muss dir was zeigen. Was ist denn? Schau mal, abnehmender Mond. Bist neidig oder was? Und? Na toll. Ganze 800 Gramm. Und wie viel hast du abgenommen? Minus 3 Kilo. 3 Kilo abgenommen? Na, ich hab doch gesagt, minus 3 Kilo. Ja, heißt das dann, dass du 3 Kilo zugenommen hast? Ja, warum sagst du das denn dann net gleich so? Ja, weil ich find, minus 3 Kilo abgenommen hört sich viel besser an.